بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم إنا نعوذ بك أن نتقول عليك ما لم تقل. اللهم إنا نسألك غفران الذنوب وستر العيوب. اللهم اجعل ما نقوم به مقرونا بالإخلاص مشمولا بالقبول نافعا يبلغ من خير الدنيا والآخرة أعظم مأمول. أما بعد، ngamdjo renga bahati yinu, ikao Allah subhanahu wa ta'ala he kadiri. Zengwe karidja djo yandza sha Mwenyezi Mungu hakadiri lazima zirendehe. Reshelezane pvanu ukaya Mtrume swallallahu alayhi wasallam harumwa hadithi, haonesa ukaya mdru ikao haroho dahoni holo msihirini, ili yende yatsahe ndrongoo za khairi, yazisome au yazisomese. Yaani ngondo yasome ndrongoo za khairi, au ngusomeso ndrongoo za khairi. Yaani ngusomeso darasa, ngusomeso Qur'ani, yaani msihirini yasome Qur'ani, au yake darasa. Bahi mdru uwo ze ajira zundrao, ngunikiyo ukaya hafanya hedji, ikao hedji yahahe itimiye. Yaani ajira za mdru ikao hafanya hedji, hedji yahe itimiye. Ze dakika udjo kapvitsa pvanu, ngondo ze ajira za mdru ikao hatsindzi biye, haziwi djana oshashi, hende ajiri hoteli, haziwi mengo mitsanu oshashi, haono tabu, hofanya hedji. Hadepase mapesa, yo la shahula, yo ndja lapitali, ka swanu wade, ze ajira zo piya ngozihundro. Tsi bahi, hedji yo itimiya, kayisina hata tontro, kayisina mba naksu. Idja harumwa hadithi tsena yasa ukaya, Mtrume swallallahu alayhi wasallam haonesa ukaya wakati ikao wandru wakantsi wasomesanao Qur'ani ne dini, wo ukadai kahanadi, ukaya, "قوموا مغفورا لكم." Yaani wakati ikao ngamdjuhao, namdjuhe hali yoka msamsamihilwa mfutiwe madhambi yahanyu. "وقد بدلت سيئاتكم حسنات." Zambi zahanyu zibadiliwa, zifanyiwa ndjema. Yapvo, ze hadithi zo mbili nazitoshe mwanadamu Isilamu, yake mdru otekeleya harumwa marengo ya mana yanu ikao, wandru wasomesanao ye Qur'ani, wandru wasomesanao ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Usikensi wa magharibi, mswamba pvaha sha le karila otumuni, mana pva alhamdulillah, wendji mruso na habari le tengo ngale ndao mra wadungu. She karila otumuni, wakati wa magharibi ne la ensha, badala ukao kensi na mahadisi, mkinishiha yende yake sababu wangamiye. Endo msihirini wakensi, baina al-maghrib wal isha, yundre ajiri za mdru yafanya hedji. Hodjuha pvala, wesoni ya sha ngondo zaho, sha usamilwe madhambi yahawo, zembi zibadiliwa zifanywa ndjema. Kawukudjala hasara hata. Nge, ikayo nde ndrongoo djuka ihundra, ilazimu ya nile mbi, kwa djombaka, moyo kaisha masala pvala ya dini wasuka hidjuwa. Udjuwe namna yo swali, udjuwe namna yo some Qur'ani, udjuwe tafsiri yahayo. Ike sababu, ukurubiwa ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Djamna ikao zidjo kaya, harumwa hadithi uka, ino wakati ikao, wandru wakantsi wasomesanao Qur'ani, malaika usiha wazingiza wandru. Ze rahma za Mwenyezi Mungu zo ushishiya wandru, zifikiza wandru. Mwenyezi Mungu ye uvumbuwao wandru ikao ngwao harumwa darasa ila, hosoni mwaye. Wandru, ani hosoni mwe, malaika ikao ngwao oha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ani ze daraja zo piya, hoka Mwenyezi Mungu yatsovumbua. Daika, swahaba ikao Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamrishiye wa yamsome sura harumwa Qur'ani. Halafu Mtrume hamwambiya, hamba uka, "E Mwenyezi Mungu hanivumbua yeshe simu shahangu." Hamba hovumbua. Ola swahaba ola adjondo arende, ani swali la kwesi, yo tsi neema ntiti. Hoka Mwenyezi Mungu yovumbue, hosoni mwa malaika. Yo tsi ndrongoo ntiti. Nge utsoshuka wafaume wa dunia wovumbua ndro, ndjo djusa mabawa na balafuzi. Kuyadjo hamba ukaya, huwa arhamur rahimin, wa rabbu as-samawati wal ardi, nde huvumbua. Baada yapvo, ngarudjo sana, He taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rimfasiriyeni mbapvi izo ikao mafasirina wahamba. Harumwa ze aya ridjosoma pvanu. Ridjoredjeyi mbapvi harumwa ze aya za djana. Allah Subhanahu wa Ta'ala yamba ukaya, وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Ze aya zandisa ukaya, وجاء فرعون, yaani baada he kaumu Thamudu ne kaumu ya Adi wangamiziwa he maaswi ikao ndo wayafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala tsena ngudhukuruliyo wanu Makuraishi ukaya, baada rangamiza wanu wakana nvuyu, wadja wasaya ikao watajabari, wende tru harumwa ukafiri, nalo ukaya Firauna hadja, hali uka hadja nde ukaya yende Mungu yastahiki yabudiwa, yende mfaume, kapvatsi mfaume tsotsi ndaye. وجاء فرعون ومن قبله. Yaani Firauna hadja, na ule Firauna wa Musa, ka wafaume waka utawaliya Misri, heni mdru asudu Firauna. Sha ye Firauna woyi, yambwa Firauna Musa, ili yamezishiwe ne Firauna wa trende. Idhan apvo Firauna yo isimu yaho wafaume waka uruma e Misri wakati uwo. وجاء فرعون, Firauna ikao hapvweshewa Musa, au Musa hapvweshewa ye, ومن hadja, ndaye nena, ومن قبله, ndaye no wandru ikao wadja kabla hahe, ze kaumu zaka kabla hahe na, nde kaumu ya Nuhu, na Ad, na Thamud, na izo tsi nda wao. Harumwa qiraa, hamba uka وجاء فرعون ومن قبله، ومن قبله. Yaani Firauna hadja, no wandru ikao waka wamzingiza, yaani waka karibu naye, holiho nde makafiri, watajabari, wo djumwa ye ardhi. Idhan, وجاء فرعون ومن قبله, Firauna hadja, ndaye ne ze kaumu za trende yapvo, za mtrendeya, na nde kaumu Nuhu, na Ad, na Thamud, ne izo tsi nda wao. Au وجاء فرعون ومن قبله, Firauna hadja, ndaye ne makafiri mavava kuwamzingiza, wakao naye. والمؤتفكات, المؤتفكات, wambwa المتقلبات. Ndo wandru ikao, au المتقلبات. Ndo wandru waka uyenshi harumwa emidji mitsanu yahe kaumu ya Lut, ikao he maaswi waka uyafanya, na mongoni mwayo ndele dhambi la liwatwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haamrisha wasidaika hende harende ha Kausar, ye ardhi ila mbandjeo. Yaani wadjusiwa hata wahezo hawaniho, wakausiwa. Apvo ze ndrongoo zao zika za kifu yao. Idhan wahambwa المؤتفكات، أي المتقلبات, ndo wandru ikao wakausiziwa ye ardhi yahao, uramba wanu ika midji mitsanu. Baada yapvo waaswi, wakazana djumwa waaswi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wende hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahukumu ukaya yawangamize, wakausiwa, ye ardhi yahao ikausiwa mbandjeo. Wandru wanu wontsi pia, wadja nende بالخاطئة، أي بالفعالات الخاطئة، wadja na zitrendwa zi, wadja na maaswi, na madhambi madziro. Uka ngapvo waka udhulumu, harumwa ho pvima ezindru, ngapvo waka ufanya liwatwi, ngapvo he maaswi ikao ndo waka uyafanya yontsi pia. فعصوا رسول ربهم. Waaswi ze ndrume zarumiwao. E rasulu hunu idja mufrad, yafanyilwa idhafa. رسول ربهم, nde ndrume ya mfumo wao. Sha ye makswada ndo kendi nde jinsi yahe mitrume wapveho. Yaani hena kaumu pvanu wapveshewa mtrume. Harumwa aya ndro adjambo kendi كل كذب الرسل. Yaani كل هؤلاء القوم. Ze kaumu zinu zontsi pia wakadhibisha, hena kaumu wakadhibisha ye mtrume wahao. Na ina mndru ikao hakadhibisha mtrume mdzima, yapvo hakadhibisha ye mitrume wontsi pia. وقوم نوح لما كذبوا الرسل. كذب أصحاب الحجر المرسلين. Wontsi pia wo, hena kaumu yapvo, wapveshewa mtrume mdzima. Sha madamu wamkadhibisha, wanikwa hukuma yoka wontsi pia wamkadhibisha. Inge yapvo idjo ka harumwa haki, ndedjo swadikisha mitrume wontsi pia. ledjo swadikisha emitrume wontsi pia. Baada wakadhibisha emitrume, فأخذهم أخذة رابية, yaani mfomi wao hawarenge, hauwangamiza mwangamizo wa shida na upviyavu na taabu zenda mno. Allah subhanahu wa ta'ala hawangamiza baada watajabari, waaswi emitrume, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawarenge, hawangamiza mwangamizo wa pewu, mwangamizo wenda mno mbiyavu. Na laalla, wallahu a'lamu, emakosa mwanadamu yadjo kauyafanya, naye haamini mtrume, hamswadikishe mtrume kaodo yaweshe waye, katsi sawa no kaya yakadhibishe ola mtrume. Au kende ka ukadhibishe mtrume, awe maso ya dume, awe kuna kana haja no ka kuyafa. Ani kuna ka ukane tiso kana ndetsi linu, nifanye linu. Hende, ishajo kusongeza ukena khaufu, ndeka uswadikishe mtrume woyi, au ke mtrume woyi habala za Qur'ani, au habala mu'jiza, habala, rowe kana zo hubushira uzade zu, urisize, ala masu ya renzi. Idhan, eka wo waaswi, na uamini mtrume, yapvo ngapvo twamaya yo kaindi, hwenda, ngodjo paro redjeyi hwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weshelele. Lidhalika yasoma, nikatsi sawa ni yatsusoma. Hwenda, we yaswadikishe mtrume, yende usiku yambe asha, wanu mtrume we yaparo mba ndrongo fulani, kanredjeyi dingoni, za ndrongo zintsidjo naswili. Sheka usokadhibishe mtrume, au ba, au kosa za saya. Kuno ukano hara uka wibe, kuno uno hara uka ufanye hani maasi udjo kandzo yafanye. Wenge, le dhambi lo ka ukadhibishe mtrume, lo dziro hakura, ne madhambi yadunga yapvo. Haukaya, eka ukadhibishe mtrume, awe madhambi yadunga yapvo, hadith wala haraj, ngodjo yafanya, basi na tamba mushkila. Amma eka uswadikishe mtrume, mkini wa leo aswi, sha ngodjo paro shelo kendre asha, bala tsifanye maasi fulani, na bale mtrume ana yo kapvo bathi, nendredjeyi dingoni. Wanu tsi nde hali iyo, wakadhibishe mtrume, awe maasi yadunga yapvo, wayafanya, basi no uriye mba ndrongo yo. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawarenge, hawangamiza, mwangamizo wenda mno, mbiyavu, ikao kwadja rehemlo hata. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Yaani, nyinyi Makuraishi, ikao ngamkadhibishao Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, wakati ikao ye tufani yakaherewa ye kaumu ya Nuh, na ndo ukaya werewa adhabu ya madji ikao yakausiha ha mbongoma, yakaulo winguni, na madji ikao yakaumeleza pvapvandru dju mwa ntsi, yakauheya ha mvuyu, baada yapvo yawatsanganyishiya, ya madji yala yaheya hata yashindiye milima. Lidhalika ngukende, إنا لما طغى الماء, wakati ikao ye madji yashindize mipaka yahayo, na ndo ukaya yaheya hata yashindiye milima ifikiziwa. Rono harumwa ye kisa ukende, mwana wa Nuhu yamba ngudjo harumwa mlima ula, kadjavuka. Shi madji yawaswila ntaho mlimani hunu. Idhan yo nde maana he, لما طغى الماء. طغى مأخوذ من الطغيان. Ikao urengwa harumwa ushindiza mpaka. Wakati ikao ye madji yashindize mipaka yahayo, yende hata yafikize milima, yarwariye milima. حملناكم في الجارية. Wakati uwo, rimbaliyani, yaani ribaliyo wababa wahanyu, ikao ndo wavuka, wakade na Mtrume Nuhu. Ribaliya wandru wao harumwa ndri, harumwa le djahazi. حملناكم, ye kum, yaani ndo wababa hanyu ikao wakadao na Mtrume Nuhu. Hauka, baada Adamu yahadja, wana wazalwa hata udja harumwa ye kaumu ya Nuhu. Watsoka tauhidi ndruvu. Sha, harumwa ye kaumu ya Nuhu, waka udja ndri, kabla ya Nuhu yadjapvehwa wadja ndri, ye shirki. Waka shetwani hadja wazainisha, baada wa maulama waka pvala wahafa. Yaani, randzi Adamu udja, harumwa kaumu Nuhu, waka mahakume yapvo, wandru watsuka harumwa tauhidi ndruvu. Halafu, wone hata walimu waka harumwa omdji ula, wafu, wa makati ya wafu. Shetwani hadja zainisha waka pvala ukendri, na mwende harumwa mahaburi yahao, neze place waruka ansi, mwende mwadessiner ze sura zahao, mdo waangaliya, mwezidi djitihadi mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwono ze makri za shetwani. Kadja wale mwa wadzubisa harumwa shirki, mubasharatan. Sha hawambiya ukendri, mwende, hawamba ndrongo ikao mkini wazikubali. Ko hawambiya ukendri, kamdjusema tsonga mwangalawe mapicha yayo, neze masiho yayo, masiho mwateze sura za wandru wao, na zidjo mtani tashjii, ili mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvao wandru wenyi, kwa wandzo kurba yo kwadjikurubisha Mwenyezi Mungu. Ze ndrongoo zinu zidjo watsongeza wandru wafanya ze ndrongoo zinu. Weshiya wende wafanya ze ndrongoo zinu. Baada yapvo waka ukantsi pvala, wafanya ze ibada zahao. Hata wakana ilmu pvala, warithi no maulama wala waka ufangilwa ze sura zao zila, wafu, ujinga ndo wabaki. Baada yapvo shetwani harudi haredjei. Hadja hamba wandru ndanyi, pvanu wandru waka, pvanu kabla yami, waka uabudu wandru wanu. Waka uwataraji, waka uabudiya, waka uwara, waka ufangala ze ndrongoo zahao. Wandru wenyi waabudaye masanamu. Kwa ndo ukaya, hayi, eka si ngarudjao kazi kazirendwa, eka si ngarudjao kazi zo kazikiri. Pvanu, madama, nganyina mwonga, mdjuwao, sha wakati mdjuwa ufu. Nganyina amani, uko wana hanyu kwana udunga ze ndrongoo zinu. Kawasi mdru djinika amani ze ndrongoo izo. Wonge, heni ndrongoo ikao, ngazidjo wasilisha mdru harumwa shirki, ngandzo mdru ende mbiyo ya zitawe. Au kawe kutsudju, ngapvo wandru wambwa, mi ya mwendo wa msirini hula, nga ukaburi pvale zo kweli sha mi ngamna swali, mi nswabuda ye mdru wola. Wewe apvaha bana ngodjo kazi kazirendwa, wambo kusumwabuda ye mdru wola. Sha wanu, yo nde heli watsoka pvao, kaumu yanu, watsoke namna, watsolinda wakantsi pvala, wefanya ibada, uko wadjika mbude masanamu yale. Sha pvo wakana ilmu walawa, wadjinga ndo wabaki shetwani hadja wazainisha, hawambiya ukana mwabudu wandru wanu, pvawakiri, wawabudiya. Wonge apvo ye shetwani kana urantsi ze ndrongoo zo fanya hata, no bora apoteze wandru. Wonge apvo ngandzo riwane naye, hena ndziya idjo uri wasilisha harumwa shirki, ngandzo ritawe. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Katika yo madji yashilize mipaka yahayo, rimbaliyani, yaani ribaliyo baba waka udja wamzayeni. Au kapvo sisi rilawa harumwa Nuhu, kaumu ya Nuhu. Uka Adamu hadja halawa, hata wana hahe wabaki, Nuhu hadja hapvehwa. Waka hangamiziwa, wangamiziwa, wavuka ndo wapvasha le djahazi. Wao ndo waka udja warizaye, wazaye wandru walo, waka wakati wa hata ridje rasuli sisi. Idha yo nde maana unamboka حملناكم, yaani ribaliyo baba hanyu, waka harumwa ye djahazi ya Mtrume Nuhu, waka udja warende wamzayeni. حملناكم في الجارية, rimbaliyani harumwa ndi, harumwa ye safina, harumwa le djahazi. Harumwa aya ndro hadja hamba uka وحملناه على ذات ألواح ودسر. Yaani rimbaliya Nuhu ne kaumu yahahe, riwabaliya harumwa mbao na misumari, ye mbao na misumari shwende. Lo djahazi, uka djahazi lo sofunga mbao na misumari. Wandru wahe balagha wamba ari yo ndi kinaya. Ari yo ndo shangwa kinaya, mdjo watsahe wadomwelezani. Naam. وكان لنجعلها لكم تذكرة. Yaani, baadhwi wanazioni pvanu wafasiri ukaya, ridjaaliya omwangamizi wahe kaumu ya Nuhu, no mvuko waho wanu wadunga Mtrume Nuhu alayhi salam wapvasha le djahazi, ridjaaliya ze ndrongoo izo zike ndri, عظة. Yaani, ridjaaliya ze ndrongoo izo zike mauidha na ibra, zaho wandru wadjoka hudja baada pvanu. لنجعلها لكم تذكرة, yaani rifanye ukaya e djahazi, omvuko wahe kaumu Nuhu wapvashiya le djahazi linu, wavuku ne le djahazi, wahapvo dju ha salama na amani, ridjaaliya ze ndrongoo izo zike ibra na mauidha, zaho wandru ikao ndo wadjoka hudja, zaho wandru ikao ngwana mashishiyo yeshiyao, yelewao, yahifadhiyo, yaundro nafu yahe mirongozi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhwi ya maulama wafasiri hali. Baadhwi yahawo wamba uka ndri, لنجعلها أي هذه السفينة. Ridjaaliye uka le djahazi linu lifanyiwa, libaliwa wandru hata wavuku. Pvamwedja ne madji madziro yakao harumwa adhabu iyo. Sha pvadzima na izo, djahazi linu libaliwa wandru wanu hata wavuku. Idhan, yapvo yo ibra na mauidha yakalantsiza wandru ikao ngwana ndri, wana mashishiyo yeshiyao, yelewao, yahifadhiyo. Baadhwi ya mufassiri wamba uka ndri, لنجعلها لكم تذكرة، أي أبقينا لكم من جنسها. Yaani rimrantsizani madjahazi ikao yalawa harumwa e jinsi yahe le djahazi la Nuhu. Ili mdro pvashiya mwepvira harumwa ndri, harumwa e madji yalo baharini. Au e miro ya madji. Lidhalika hamba uka ndri, وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. Yaani hamdjaaliyani madjahazi na zinyama ikao ngampvashiyao. Harumwa aya ndro hadja hamba uka ndri, وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Yaani ngapvo aya na muujiza uka ribaliya wana hawo ne wadjuhu hawo harumwa ndri, harumwa djahazi. Ikao lipvahiziwa wandru. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Ruwambiya mfano mwe djahazi lila, mwe le djahazi lila ngwapvashiyao. Madjahazi ikao nga mfano no le djahazi lila ngwapvashiyao. Baadhwi ya mufassirina wafasiri he namna iyo. Idhan, ridjeliyo kali nubesheleya na mauidha na ibra, yaho wandru ikao, لنجعل لكم تذكرة, ridjeliyo kaya, ike besheleya hosoni mwanyu na ibra, وتعيها أذن واعية. Yaani, ze ndrongoo zinu, zishilwa ni mashishiyo ikao, ngayelewao ezambwao, yo ushinda hifadhwi ezambwao. Baadhwi wanazioni wanosukendi, أذن واعية عقلت عن الله, yaani mashishiyo ikao yelewa ezalawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فانتفعت بما سمعت. E mashishiyo ya undru nafu, nizo ikao ndo yaishiya. من كتاب الله, wale ule isho sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wonge wanga rozoro no siwo kende, ibra suluka uja ushile Qur'ani ba. Ngandzo undre mauidha na ibra harumwa ho ushile Qur'ani yinu. Hodjuha pvanu, udjo kahelwa aya ndzima pvanu, yukurubishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yurihule ne maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile maana uka ya Qur'ani ifasiriwa, wandru wayelewe. Uka ile shasunga sisiwa, ليدبروا آياته, wandru wafikiri ze aya zinu wazelewe. Iyo nde idjo songa mwendo ha Mungu, mtrawo ha shetwani. Sheka ndo soka ndo asome bahi. Nga wandru wasome Qur'ani yinu, wasome Mwenyezi Mungu, wayihafadhwi. Watsopoteza hata harfu ndzima. Wakonso harumwa majlisi ndzima, wasome kamili. Wasome hata. Shaba zima na izo, wadjuwa upandwe zitswa, arwala makafiri. Pvatsina hata dalili ukaya mdru woyi stahiki akafirishi. Sha uka kasuwafiki madhhabi yahahe, apvo bahi kafiri ni mposhe hitso. Wadjo wasuhe na maasi itso kayontsi. Wengine wasi uka mdru ahifadhwi Qur'ani, si uka ngudjo hisoma, ngandzo mrere nende mbiyo tsena. Yo neema, sha ngandzo mbiyo nende, uparise neema ya sana uka welewe e Qur'ani wirumiye. Bado udjo uvuka. Uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukendi, فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Ibn Abbas hamba ukaya, تكفل الله لمن قرأ القرآن وعمل بما فيه. Yaani Mwenyezi Mungu harenge responsibility, harenge kafala yokaya, ye mdru udjo some Qur'ani, hadi hayelewa, hayirumiya, harumiza djari wa Qur'ani, ukaya, ألا يضل في الدنيا, kana uka mpotefu duniani, kana upoteya, ولا يشقى في الآخرة, kana uka mdru muhima ni siku ya kiyama, ni kana hangamiye, ngudjo uka Mungu wandru kwao, wadjundja mbepvoni, sha kana uka Mungu wandru mwongoni mwa wandru wadjo henda mroni. Idhan, وتعيها أذن واعية, yaani, ze ibra zinu, ngandzao zidje zishilwa ni mashishiyo, ikao yo hishiya, yaridi yelewa, yahifadhwi zo ikao ndo yaishiya. Allah subhanahu wa ta'ala hanu wamba ukaya, فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. Ikaya embanda kome ivuzilwa. Hunu apvaha ngoneso ze ahwali ne mabaya yadjoka ukaya harumwa ntsihu ya kiyama. Na handani ndo ukaya ngapvodjo uvuzilwa mbanda kome. Baadhwi wanazioni wamba zinu mbanda kome ndraru, baadhwi yahawo wamba mbanda kome mbili. والله أعلم بالصواب. Ibn Kathir hamba ukaya, inu, e nafkha ya mwando, yo hamba نفخة الفزع. Ani ngapvuzilwa mbanda kome, mbanda kome anu ngwashanga hawo. Baada yapvo, ثم يعقبها نفخة الصعق حين يصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Baada yapvo uvuzilwa mbanda kome yasa, eni mdru yarende, yafumbame ye pvontsi, ze ndrongoo zahe zise. Baada yapvo Mwenyezi Mungu ngudjo handza. Baada yapvo ngapvodjo djendri, نفخة القيام لرب العالمين والبعث والنشور. Na iyo nde yakakusudiwa pvanu, لذلك hamba ndri, نفخة واحدة. Yaani mbanda kome ndzima idjo kavuzilwa ze ndrongoo zise. Wandru wadjusiwa mahaburini hawo, watrendeziwa ndapvo pvanu kiyama, wandru wende wahasibulwa. Baadhwi yahawo wamba ukendri asha, zo mbanda kome mbili bahi. Ya mwando ngevuzilwa, wandru wala duniani wontsi piya wadjoka wakati uwo. E yasa ivuzilwa, baada wandru warende, wandru waroha mahaburini, watrendeziwa, hwenda ubangweni kiyama. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. Ika mbanda kome ivuzilwa. Na Israfil ndo djoka vuzia mbanda kome yinda ike ikao hambwa Israfil. Naye hahwandza tsidjokana retard. Na roro katsadjo hambwa vuzia, embanda kome yo asahi kaza pvo, wangwa dju. Madjo namba ya mdjo, atadjo dorenga, amdjo hinu mba madji, kawa sizo na madji. Idjo kaunana na pvaha, idjo kawe hata mba na pveha pvaha, idjo kaudjitsa na djitsa pvaha, remba na kome dja vuzu, mayo katsadjo hambwa vuzia kana doli na nungo. Nemba na kome, yo hamani djonga la mbe. Ani ho djuyu, ho huradji, hunu yakaza pvanga dju, ho hutada. Hamade, hunu apvasa ro djamba, nyamba kome, au ndi sa zila zimuvuzilwa mwe mpira. Ha? Kome, nyamba kome. Na wambe nyi mdru wane mipira. Ha? Kiliro, he, ni kiliro, yali. Kiliro. Halafu ukazo djabu. Ila ndo ndo mfuzari mipira. Ani forme hali. Halafu ye hasara nde hakaza djau hama dju. Ili wakati adjamba vuzia, ha! Yavuzie, zanu ngozisi. Kawasi namna ukaya djambe yari udjuso, amba lemewa, udaika, malaika wa, karudjari wane pvanu, insha Allahu. Ni malaika ze swifa zahawo ne libumbo lahawo, ani ndrongo différent. Ndrongo ikao mwanadamu mustaajabu. Uka eba we ya umbo wandru wanu nge namnadje. Ngarudjo riwone insha Allahu taala. Swifa ya laika mdzima. Harumwa malaika ikao wazingare arshi, watukuwa ye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. Eka ye mbada kome ivuzile, mbada kome wandru wadjoka, ika wandru wadjoka uvuziliwayo, watolwa mahaburini, wende ubango kiyama. وحملت الأرض والجبال، أي رفعت. Ye ardhi idjusiwa ne milima. فدكتا دكة واحدة. Ziremwa, ye ardhi ne milima, zitsanganywa, tsanganywa, zitsangwa, tsangwa, tsangwa, basi zirenda hameri, hama kazidjakaya. فيومئذ وقعت الواقعة. يومئذ, ye tanwini yinu, wandru wahena hawo hamba تنوين العوض. Yani, inu nge ndrongo badala ya jumla yahadhifishiwa pvanu. Yani, hama ngwango kendri. Eka ze ndrongo zinu zidjiri, ye mbada kome ivuzilwa, ye ardhi ne milima zidjusiwa ziremwa baadhwi hawo, harumwa baadhwi zitsafada tsafadiwa, zitsangwa tsangwa. فيومئذ وقع, apvo wakati uwo, usiku uwo, kiyama ngedjo hima. Yani, eka ze ndrongo zinu zidjiri, apvo namlinde zinu. Hama ndawo yani sa, إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت, anta dja ukendri. علمت نفس ما أحضرت. Yani, eka ze ndrongo piya zinu zidjiri, yapvo pvaha ye kiyama yese himi, ne mdru ngudjo djuwa ezo ikao ndo yarenda, ndo yafanya duniani. Ngazidjoka hadhwir, razendi, raze ndjema. Hunu sina mamuka فيومئذ وقعت الواقعة. Eka ze ndrongo zinu zidjiri, mbada kome ivuzilwa. Ye milima ne ardhi zirengwa ziremwa, ye baadhwi yahawo ne baadhwi zitsafadwa tsafadiwa zi, yausiwa. فيومئذ وقعت الواقعة, apvo ye kiyama yese himi. الواقعة nde kiyama, ngomwe zisimu zahe kiyama, na iyo nde udziro wahe kiyama, hauka tsi yo ngena zisimu zindji. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. Yani, le mbingu ngazidjo pasuha pasuha. Le mbingu ngalipasuha pasuha. Baadhwi ya wanazuoni wasukendri. Yani le mbingu ngalipasuhao lirendehe ndziya, na miwango malaika wandro pvira wesao, harumwa le bango la kiyama. Ndeko nga wandru wambo, are kapvatsi kiyama, ilo ka, izo ndrabo kapvatsi kiyama. Subhanallah. Wo tsingendri. Ngapvo kiyama, ngapvo bango la kiyama. Ardhi ikao yo nkuu kabisa. Naqiya, baida, ndjeu, ikao irahara, kapvadja porwa so Mwenyezi Mungu harumwa ardhi. Ardhi nkuu ikao ndjeu itosha. Ngaridjo na reme yapvo, le djuwa liwa le sibiri. Sibiri dju, weko madjau, weka zadja ngodjo likome. Pvwadzima na izo Mwenyezi Mungu ngudjo nika kuwa yo karitsipve. Na pva wandru wahe fiziki bese, ngwambo, mdru yetsengela tsidji metera kadha yapvo, ngodjo hupva. Sha iyo kapvatsi zo hupva. Ngoyimo uremwa le djuwa ilo hata utsuhe djifiri. Namna ikao djifiri mkini shenda hata yufikize, waliyadhu billah. He kiasi ya masu yahaho, nde kiasi ya madjifiri yadjoka. Nga wandru ikao ngwadjo warudi magungunoni, nga wandru ikao nda ushunoni, nga wandru ikao, hata ruma hadisi mke, ومنهم من يلجمه اللجام, ani ngwadjo wapvatsi djifiri. Mzigari dja usana. Djifiri, yedjo wahe hata harumwa ndri, harumwa ze nkomiyo zahawo. Waliyadhu billah, mdjo ripvwane shari, yaridjelereke, Mungu mwandru wadjoka harumwa umvuli, Mwenyezi Mungu wadjoka hubada zo tona hahe wema, wadjoka hundra harumwa beya, yambwao, mabeya mfukare. Halafu, malaika wasihao, wahe le mbingu la mwando wasihao, wadja wazingizo wanadamu. Wahe le mbingu la pvili wasihe, wadja wako dungoni mwa wala. Wahe le mbingu la raru hata wontsi piya, wasihe, baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjarende, yadjasihi. فهل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة. Yani, malaika wadjoka usiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wadjoka usiha, usiha ulingano naye, yadja hukumu watona hahe. Yafanya ndjema yaone, yafanya mbi ngudjo ziona. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. Yani le mbingu lipasuha, lirendehe ndri, lirendeha djangu. Namna ronao kaya masha ngono ngilo dene, ngilo na mvuyu. Usiku iyo ngalidjoka urenda, ngalidjoka utaliha, lirendehe djangu, djangu, djangu. Bala wambo kaya, وفتحت السماء فكانت أبوابا. Yani, ngufasiri aya yinu, ukaya, Le bingu ngalidjoka ubuha, ngalidjoka upasuha, lirandehe miwango ya malaika waliopvira, wesiha ubangwe nkiyama. Bala waka والملك وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها. E malaika ngwao harumwa, baadhwi ya wanazioni wafasiri uka ngwao harumwa ze ntsa zahe le bingu. Baadhwi ya hawo kamwe Al-Hasan al-Basri hamba ngwao harumwa e miwango yahe le bingu, ani le bingu lapasuha, lirendeha miwango, e malaika ngwao harumwa miwango ile ngwasihao. Baadhwi ya hawo mokendri, wa, e malaika ngwahimao harumwa e mbapvi yabaki harumwa le bingu. Mbapvi nyangu yabaki harumwa le bingu. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك يومئذ، فوقهم يومئذ ثمانية. Yaani, malaika ntsu iyo, ngwadjoka malaika manane, wadjo uzingare ndri, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhwi ya wanazioni wanoso kendri, يومئذ ثمانية, zinu swafi nane za malaika. Wadjoka uzingare ndri, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngapvo wamba, wanu malaika 80. Wadjoka uzingare arshi. Ngapvo wamba, wanu malaika manane, sha wane ndo wazingara, baada wandjizizwa wane wasaya, warandiha wanane. Riwaswili pvala na wamba nukaya, ngaridjoka onesa swifa, mongoni mwa swifa za malaika. Harumwa hadisi pvanu, ikao rimwa ni Jabir ibn Abdillah, yaani malaika wanu ngwatukwao we arshi ni libwavu yinu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wezingare hata usiha ubangwe nkiyama. Baada wambo kaya, عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أذن لي أن أحدثكم عن ملك من حملة العرش. Yaani, tsinikwa idhini ni Mwenyezi Mungu nimhadithiyeni, nimwoneseni baadhwi za swifa, nimwambiyeni baadhwi za swifa za laika mongoni mwa malaika ikao wazingara, watukua ye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamba kaya, بعد ما بين شحمة أذنه. Yaani wo ule, ulo baina he mnambo bole, wa ele shisho lahahe, yaani ensa ele shishiyo. وعنقه, ne ntsingo, yaani hola embo bole yinu. Usi harumwa le fuzi pvanu, baina he ntsingo ne ndele shishiyo. بخفق الطير 700 عام. Yaani, mwe uho wa nyunyi harumwa maha 700 ya kamili. Yaani hola pvanu usiha, mwe uho wa nyunyi kauya uhao hata muda wa maha 700 ya kamili. Wo daika mdzima yatukue. Hata harumwa baadhwi za ziyo, walezo keri, malakul mauti, entsingo yahahe iyo harumwa, uhadjuyu he, ifusule dibu hayi he, mili iyo harumwa shipvandre sha ntsi sha mwiso. Yaani, wakaonesa swifa ya malakul mauti. Al-Mudhawla, al-Imam Tabari, kansushila na harumwa tadhkira yahahe, yakaonesa ze ahwali ze wafu ne. Halafu hamba kaya, zi swifa yonesa, hamba ka, ngambishao kaya malakul mauti, ke malaika wa mwono, yaani, wo urindindra, uka wahara naye. Wo malakul mauti, wo malaika madaye, sha pvadzima na hizo ngwa wahara. Idhan ne daika mdzima harumwa wandru, e malaika watukue arshi, ye ntsingo yahahe, baina hele shishiyo no honde ntsingo, mwe uho wa nyunyi, harumwa maha 700 ya kamili. Eba pvo emindru yahe yo, dje eba pvo mhono wo, dje eba pvo. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Jibril alayhi salam. E mapviho yalo nayo mapviho 600. Wo daika mdzima ngena mapviho 600. Pviho dzima, litsodjo ba, kana djo nale bingu. Nge abuwa pviho dzima djao, Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam haka humswifu, hamba ka pviho dzima yadjo libuwa, yo ende sadda al-ufuq, yaani litsodjo ba ya ende, zintsana sasa ule mkaro djo djohoni, lo pviho dzima. Hunwa wado kamisa ila ado ambwa, ado ambwa ende ila, ya, koyo ramrupi, mra chilenya mairenge nzari. Ha, bundu kuji. Nge ore mwambe ndzima la bundu kuji, za roho zao djo ka ndziro kwa djo hamba daika. Yaani, subhanallah, mvu ikao kazidja kwa mdru. E daika he milima. O Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam yenda Twaif ya rwale bwe ya ta enda muyasihane zinkabwa. E daika ya mukendri ka wandzo ntsanye mbe za milima na milima no waili. Ni watsanye, ntsanye ya bazo roho zao zise. O daika mdzima, mtso zingara milima mili ba izo roho zi. Yaani ze mvu ikao ngo nizo kazidja kwa mdru. Ye ba pvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumba wao nge namnadje, wallahu a'lam. Walillahi al-mathalu al-a'la, lakini azura intiqadi yo kendri, Allahu akbar min kulli shay. Mwenyezi Mungu ye murahena, raha na hena mbahindru. Ika izo nde zumbe yaziumba. Na pvadzima na izo mtsi shetiso isho, uka ngona ze mvu izo ngona. Sha pvadzima na izo, ika we sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurongoo, wo urenda, wo ufumba mausisi djidani. Malaika, wadjimala ze nvu izo, ne shetiso isho. Sheka watso isha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurongoa wahi, wo urenda, wo udunga nera wasisi djidani wontsi pia. Halafu Djibril weka utsinda adjusisha itswa. Bala apvo wakati kao, ngupvirwa harumwa mbingu, malaika wala wa udjusa zitswa pvao, wamwiso kendri, ماذا قال ربكم؟ Ye mfumo wangu amaru wendri leo. Akao kwa, ani kwadjashindo stahamili weshe ze ndrongoo. Sha mujarrad uka Mwenyezi Mungu ngurongoa, wadjundru pvao warende, wasisi djidani, wafumbama wasisi djidani. Eba apvo, ilazimu sisi rike namnadje. Lidhalika ndi Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadithi, amba ukaya, usiku ikao hapvehwa harumwa Isra'i, haono Djibrilu nge hamendri hama nguo ya hale, كالحلس البالي من خشية الله. Hama nguo ya hale ya rimbaya, ya lowa, isa ile djia, ile djia, ile djia, hotsora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvwadzima no usha ze mbiho madjana mara ndraru. Mbiho ndzima itsodjo dale mbingu. Sha pvwadzima na izo, ha. Eka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harongoa, kwashindo stahamili, wambe ngweshiyao, ha. Opvo ngendri, eni djoni kwayo Qur'ani pvahe, ulu mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngandzo yake ala khashya. Ngandzo yake ala khashya na khaufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uka, wewe ngosoma aya zindji, waondo tsosha uka Mwenyezi Mungu urongoa bahi. Zanu ngozadu ngao kasuzishia. Wasungo fumbama, wasisi djidani. Bala apvo djo ndo, djuha hamba pvi hamba pvi, wozisane, Mngu wambadje, قالوا الحق وهو العلي الكبير. Naam. Bala apvo kaya, ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Yaani usiku unu, ntsiku ya kiyama inu, malaika manane wadjo utsukua ye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramba ngapvo kaulu zindji, lakini ngapvo baadhi ya mufasirina woneso ukaya nde akrabu ukaya malaika manane. Halafu wadjo zingare arshi, siho yadje yarende hukumu baina hotro na hahe. Hamba ukaya يومئذ تعرضون. Usiku unu ze ndrongoo zindji zidjo udjiri, malaika wadjo usiha bale watukue arshi. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Yaani, ngamdjo helehwa ze amali zahanyu, nda nyinyi ze amali zahanyu, ngamdjo helehwa usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Djena mneka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadithi. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadithi amba ukaya ndri, kapvatsi mdzima ndanyi illa bado uka Mwenyezi Mungu ngudjo mrongoza. Kapvatsi mndru otarajamu, ngudjo rongoa lugha eka ngudjo elewa. Mwenyezi Mungu yaumba ze lugha. Ya ngudjo rongoa Shinwa, ngudjo rongoa. Kodo shila shidziro, ele yaumba, kapvatsi rongoa zidziro usoni mwahe. Ngudjo rongoa Shishinwa, yarongoze, ndeni lugha udjo helewa, yahuzise ze ndrongoo ikao ndo wafanya. Idhan yole maksudu ya pvanu ukaya ndri, يومئذ تعرضون, usiku ikao mdjo kana mwaelehwa, mdjo udhwihiri, mdjo bainishiwa. Mdjo bainishiwa, mbenulwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbenuliwa zila amali ikao ndo mwaka ufanya. Harumwa aya ndo adji, amba ukaya ndri, يومئذ يتذكر الإنسان ما سعى. Usiku unu mwanadamu ngudjo kashilaza, kwa sina mna udjo kaudiwaza. Pia, ngudjo shilaza no wafanya. Ngo mwishe tiso, ndo ukaya nte arudhi yadjo kaurongoa. Kuna kapvatsi ndrongoo za kali ziho, Mwenyezi Mungu amba ukaya ndri, هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Usiku unu, usiku ikao, mamba kweli, ngwadjo ufailwa ne ze kweli zahao. Harumwa aya ndo djambo ukaya ndri, ذلك اليوم الحق. Ani wo usiku wa kweli, kapvatsi ndrongoo za ndrabo ya usiku uwo. Mndru asudjamba mi nkalizi, kapvatsi nkalizi. Wandru zote nkalizi, apvo ze ndrongoo zahao zisa zikaza kifuka ngwangamiye. Lidhalika Mtrume amba ukaya ndri, من نوقش الحساب عذب. Idjo wenda kantsi na masala mendji, wandzo eke ngudjibu, ayo, apvo ze ndrongoo zahe zisa. Ni mndru amba ngudjamba apvo ngi nisojo sedu kundaza. Yo kuna kaudaza handza haho, kuna kaurongoa handza haho. Ze ndrongoo djo tuma hundre, djo tsumeza uke na nkalizi. Ze ndrongoo djo tuma hundre, djo tsumeza na mengoto kalizi. Ndizo djo kauona harumwa shi. Idhan, يومئذ يتذكر الإنسان ما سعى. Roneso ukaya ndri usiku iyo, يومئذ تحدث أخبارها. Yaani ardhi, ngedjo kahamba ze ndrongoo zafanyiwa pia udjumwa ardhi. Hena mndru yafanya mba ndrongoo rambira ndjema. Ye ardhi ngedjo urongoa yambe. Wonga udjuwe zo ufanyao. Utsambe ubwandaya, utsambe midelo na mvuyu, ye ardhi ngedjo urongoa. Hwimi udjumwa ardhi, ye apvo mdjo kari mwa mviyo. Ezi ungo tsena tulia, basi djo urongoa. Djukiri mdru adjene shetwani atsi ni mdru hodje hali we. Hey, apvo mdjo kari mavio, apvo arudhi kena mrongo. Ye kwe havio nge uhao djumwa arudhi. Ye tuliya tsena bendri, ize ngozi ngazo rongowa. Ize ngozi ngazo ka urongowa, emi ndunge zo rongowa. Kapvatsi namna yo kari urende, wambe ngo tsawo. Ani Mwenyezi Mungu ngudjo ufanya uadilifu hata, re kafiri, re silamu, re djukana mno, re djukana mbepvoni, ngudjo kubali uka Mwenyezi Mungu ngudjo nifufuli. Usiku uwo, هذا يوم العدل، ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. Yaani, mizani za uadilifu. Kapvatsi ndrongoo kama udjo ufuliwa. Wewe udjo kaenda mroni, izo kweli, ngudjo kubali uka kweli ndja ufula Mwenyezi Mungu. Mwando ngudjo tsankalizi, sha eko ngudjo kabazu hame, izi ngozi rongowe. Apvo ngudjo nata, kusina shuwa, lazima ukubali. Lidhalika, anzu mradu kamhara. Usiku udjo kaenda umila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye ngudjo kahamba. Ye ngudjo ka mdru hindri. Anzu udjifanyile hisabu yaho randzi ndapvaha. Ba usiku unu hango ka لا تخفى منكم خافية. Kapvatsi ndrongoo zo ka ubwandaya. Ze ndrongoo piya zo ka ubenuha. Ibn Kathir hango kendi, تعرضون على عالم السر والنجوى. Ngamdjo kaenda mwelehwa, ngamdjo kaenda hosoni mwabenulwa. Uze ndrongoo zangu zibenulwa hosoni mwa mdru ika ngudjuwe e sirri wa najwa. E sirri, secret, e shizungu bese. Ani ndrongoo ikao ngizo baina haho na mdru mdzima. Tsi ila ila ndola za sirri zingofanywa hunu, bese zila za shati. Sha sirri, yo ka baina rwaili. Baina rwaili, au baina haho ne roho haho. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. Yo nde dalili yo kendi. Ndrongoo wazamba mdru mdzima, zo wamweri, sirri. Harumwa baina haho ne nafsi ya haho. Harumwa kiswa ya Yusufu, apvo kendi, na wapeni wa hifadhi. فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. Yaani, ndrongoo ikao Yusufu hazidziya harumwa nafsi ya hahe kadjazibenula wanu. Idhan, apvo yo dalili yo kendi, ndrongoo ikao izo baina haho ne nafsi ya haho zo wamweri, sirri. Ndrongoo ikao uzamba mdru mdzima, zo wambwa sirri. Ewe ngaona mwatsahe dzina djindru adjimdru kazo zindrwela zifanywa hunu kadhwa kawe yapvo, babahe mwana mshe, babahe mwana mme, bwana harusi, mazahidi wa ini, msudjuwa pvo sirri ilo yapvo ndaibu. Apvo mdru atsizambe mdru aridjuwa pvanu sha pvo ritsoka mbiza ili ritowe fitna, sha mdru atsizambe. Na pvale mdru kanambe mdru mshe umasihu ka madjana manoni kazila zila, kora shahidi. We mdru mshe nde ambe, shezu mdru mangombe mdru atsizambe. Ebo nge, zisamba la nomu. نسأل الله السلامة والعافية. Na yo mwa madhe madziro mdru tu wa sirri. Uraka Madina, usiku rika usiha msirini. Waka radio, mdru yaka utoma, towa darasa, usiku kendi, umfano wa mdru ikao, hatsi sirri ya mdru. Mfano wakati waranga shononde hamtsindze hamtowa damu. Wodo dziro towa secret. Mdru amba zinu hau aminu, kama wamba zinu za hitsi djula. Afu ba usoro ndo akensi, shotsi zambe mdru. Kapvatsi namna atsodjo ba hatsi namna wa samia wamba mdru, wola ba utsodjo rende, yambe mdru wasaya. Wonge mdru atsi lauze hamba rungo, hura, hufanya khiyana hondo huzamba. Naam. إذن يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Hango kaya, naam, عالم السر والنجوى. Yende udjuo za sirri, والنجوى nizo mwanongona. الذي لا يخفى عليه شيء من أموركم. Ikawa kapvatsi ndrongoo zihanishihao usoni mwaye. Kapvatsi ndrongoo zimbwadaliyao, harumwa ze ndrongoo zahanyu. Lidhalika Ibrahim amukendi, ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Tsi ndo winguni, tsi ndo pvanu djumwa, tsi kapvatsi ndrongoo zimbwadao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unge kuna ubwada hata, ike Mwenyezi Mungu kana huona, kana hukumu. Zi aya zinu, kamwe uzisoma nzo, ndo djifanyila hisabu, mdru atsozipvira bahi. Yaani, hamu ya mdru, isiyo kado katimize sura. Nyandzo harumwa ya mada zinu, mdru ado hima mbapvi yadjiangalie, baina yangu na ndri, neze ndrongoo zinu, enga midje. Pvwavumbulwa kiyama pvanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, havumbua kiyama tsena, ho mwando nahe sura. Uka ngedjo hudja. Harioneso wandru wekadhibisha, ukaya hawangamiza. Ehe, wewe wapvaha ukubali uka ngapvo kiyama. Esha ulazimu indri. Lazimu udjuzise. Ewe naamini uka ngapvo kiyama. Hali ngamfanyo ndrongoo zoneso uka kweli tsiamini kiyama inu. Hali ngamfanyo ndrongoo zo kaya ngamro mro wa jahannama, unaamini uka ngapvo mro. Hali ngamfanya ndrongo zo kaya, ngamtsaho mbepvo na mi no ka mbepvo. Lazima ni mrado djuse maswala yayo. Wa ila ngwadjo ka rukuni iho, eshijua hulamwa, deda ika wadjo ka hu, maruwa ya uso kama robuka. Na wakati weka basi ndrongo zo ka uretrape, na mrinike, na bala fundi, na rangaliwa. Kawatsi zo angaliwa. Kawatsi zo angaliwa, nangalwa hunu. Fanya taratibu zo ka wangaliwa hunu. Wewe, hone shuka wandru wanu wakadhibishe kiyama wangamizi. Wewe yamini, ehe. Yengo fanya ndrongo zo ka utsovuke ntsu iyo au kutsufanya. Djihasibu, wawe tso djijibu harumwa nafsi yaho. Yewe funge matso apvaha. Hubuwa. Hudjundu kausa, ngohosiwa, ze ndrongo wasa wafanya razimu tasi udja apvaha, au randzi ntsu wazalwa, wabaligha nta apvaha, ngotwamani ukaya, ngotwamani uka, ngotsovuka, au ngawe na khaufu. Idhan, djihasibu wawe, ni mreso djijibu harumwa nafsi yaho. Yadjiredjei, ende yalauze, ende yakause, eza kabi, yafanye ndjema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala udjo mlekeziza, udjo msamihi zapvira, eka hafanya zema, eza harumwa umuri wahahe wabaki. Wonge makuswali lukendi, aya mada zinu, nazo madamu ya dodji renda, dodji hasibu harumwa izo yezipvira. Utsifanye dje mdru, hambo mi tsi amini ukaya, maulida bida, ze daira bida, sha ngamwendo. Yapvo dje. Mdjo na harumwa maulida, ba, sha mwamini ukaya bida, hasha. Yapvo kudjamini. Kuno djo hamini ndrongo, rudu ufanye kinyume hazo. Eda iliyo ka kudjamini, ndapvo ufanye kinyume. Shika uamini, ngandzo ufanye zo waamini. Wonge mdru asike dje fundi uwo. Mdru nake dje maswahaba wakaurenda, wakawamini ntsu ya kiyama, wakaenda mbio watowe dunia, wakaniwa harumwa mihono yahao, no bora waparise akhira. Allah adha de akhira. Ze aya zinu ngazireshelezao uhayati wa hakika wahatru. Nalo hayati wahe kiyama. Sho hayati wa dunia, inu hayati woka, wayuka ula, lepa hata yeshima haya, mema haya, inshallah, ya Karuna. Sha madama ngodjo kaulawa, yutsi mahayo karu dodji djisano djafu wa hiyo. Kwa djamba kwa yakasi wandru, ikao sino muri nshashi. E ya lepa de yaho, hawasuli maha mengo mfukare. Washashi lwashilizo yapvo. Wenge Allah adha, mdru nahasibu nafsi yahe haraka, kasi mwezi mtukufu, mdru yapvehe tauba, mdru yeshele maso yafanya pia. Haukaye kawasi namna djubwa nda, wodjonesiwa. Wanu wadjo poroso mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamzima, hamzima. Mdru nde yonesiwa ze amali zahahe. Rezembi, reze ndjema. Mwenyezi Mungu ambe ngo kubali ukafanya ze ndrongo izo. Kawe mdru ukaya, wo nika uvuka. Yo Mwenyezi Mungu, sikubali kwezi. Yo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngo kendri, si usitiri waka duniani, ngamusamihe makosa yanu hunu akhira. Baada ya hapo, bismillah, tawakali Mwenyezi Mungu, nandje mbepvoni. Iwo nde hambwa hasibulwa hisaban yasira. Nde hasibulwa hisabu nyangu. Yo nde hisabu nyangu. Yo si ndrongo nyangu, rasifikiri kama si ndrongo nyangu, yo nde mbile Mwenyezi Mungu djao. Ya ndo hambiyo kaye, ngoshelo dhambi fulani, fulani ngoshelo madhambi yayo. Yo si ndrongo nyangu. فمن كان يرجو لقاء ربه, eni handzo avuke usiku mfoni wahe. Mabiso ya kiyama, فليعمل عملا صالحا, nafanye amali ndjema hunu duniani, tsi nda iho akhira, nda hunu duniani. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, yasishiriki Mungu na hindru. Amali ndjema nde zathibiti na Mtume swallallahu alayhi wasallam. Ya ndo yafanyilwa ikhlasi, wasufanya shirki. Yule amali djo kubaliwa, djo ka sababu uvuke mabiso ya kiyama. Bahi bara djo honesa ze amali zila ngo kubali, uka mdru mwema. Uka Mwenyezi Mungu tsizifanya kwezi. Baada ya hapo yango kendri, uzifanya duniani susitiri, hunu akhira ngamusamihi, ubaliyo hwenda akhira, hwenda mbepvoni. Ama djo udjadjani soka ya, Mwenyezi Mungu asha, mi le dhambi linu ntsulesheleya, mi ntsu pvanu kasifanya ze ndrongo zinu, ntsu amini, ntsu. Ndala eze nkalizi, wadhonu kayo wadjo fanya nkalizi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wole kauli kawe kana mzaki iyo, ushangu, kwa kwangu na mrehemu. Kahe bwamba hindru, yangu djo asuli udjo yahiba. Sha hima sila shioni tsidja. Udjo kaya mimi kaya mhosi wa mhosi undru wena isha ntsi wasukuti ni mrehemu. Sha udjo kaya renge ba irunge bala muono ngudjuo. Sha ino zama ngudjo muua. Ya hima tsidja djamba. Ya renge, una renge zembe, adi minja renge hindru. Ya renge mbendro hangu, ngari to asuli kavu isu ni mzaki. De kavu isu ni mzaki. Sho shinga zidja. Yaani usiku iyo, kuna kamba ngo hanu au kawasi ngo zo hanu. Ngonge ngodjo enda waonesiwa ze amali zahaho. Rezembi lezi ndjema. Ka udjo kasi na masala, uka ngwandzo hane, ba yapvo hanywa honge yuka ubalwa. ngozi irongowe, mindru irongowe, mihono, izo kweli tsi koma mzada waro, mdjo lipvane shari. Izo kweli tsirenge shonde mwazo watu, mtsipvwa mnyaluka wano le kuntsi kola, wano tsiro atse tsifungua. Kawasi namna zo kango djuka uhana. Mindru tsi kweli tsi dju, emro ya mdjusa, mindru inu hatari ne pvanu fulani. Tsika zwa rendez-vous la lera fulani, tsende. Tsika harumwa bali usiku fulani. Omhono unu wodjo rongowa tsirenge mndru mwa vinyo tsinwa. Kapvatsi namna ikao ngodjo urenda, ngodjo kauhana. Mwenyezi Mungu djo zidjaliya zirongowe, dje mna ikao hota hanwa leo ngorongoa. Wenge Allah, Allah. Usima hata maudu, djo lamba, eba nuze ngozi, eba nuka ushuhudiya urende bo mimi. Ebo ngozi ka ushuhudiya urende. Djila umura nzida pvaha. Raha usiku uwo wedjadja. Idhan, djo hasibulwa namna iyo, imma yende yake mroni daima, imma ngupviro mroni baada ya wadja rende, yadja tolo mroni yende mbepvoni, ka mdru yafa ne tauhidi. Allah, Allah, mdru atsife na shirki. Allah, Allah, mdru atsife na shirki, mrende mbiyo hata yafe ne tauhidi. Bado djo uvuka uke kuka mroni daima. Wo wandru waili, wo mabiya maili. Ngapvo ko, hata kwana ka uhasibulwa aslan. Ndo tsotolwa pvanu nkiyama, mbepvoni direct. Kawasi tsono ngozo kadja ndo hasibulwa. Ngobaliwa, upvasina hisabu, wala adhabu, ndo andje mbepvoni. Ngapvo wadjo ka uhasibulwa, wadjo uvuka, wende direct mbepvoni, ngapvo wadjo ka uhasibulwa, wapvire mroni randzi, ngapvo wako kwadjo ka uko mroni daima, wal iyadhu billah. Nge mabeya yo piya, ngadjo ka udja pvanu nkiyama, yahasibulwa baada wadjo tolwa kaburini, wonge Allah, Allah, هنا توفى النفوس ما كسبت ويحصد الزارعون ما زرعوا. Malani hunu, madusu ya kiyama, wapvanu nkiyama, ze nafusi ngazidjo ka ulipvwa, izo ikao ndo zatuma. ويحصد الزارعون ما زرعوا, wala walima, wende wavune, ni yarenda, yatsombeha ngudjo tsomboha. إذن فإن أحسنوا, ika wafanya zema, أحسنوا لأنفسهم. Izo wafanya ze nafusi zahao, sha Mwenyezi Mungu kasina haja na ze ibada zahatru. Ema ngeri tso sanya yasontsi piya rimwaswi kadjo na tamba ndrongo. Ufaume wahahe, kodjo puha. Randzi ntsu malaika ikao yaumbwa, randzi ntsu yaumbwa, ngapvalo sijidani, ngapvalo rukuuni. Ewo Mwenyezi Mungu rutadjo, kasuru rutadja mbahi. Pvadzima na izo, subhanallah. Malaika wadjo kamba ndi, سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. Karidja hambudiya ibada ya lazimu. Ode malaika, eba apvo sisi ridjo kahamba. Oge, Allah, Allah, mrende mbiyo, فإن أحسنوا أحسنوا لأنفسهم وإن أساءوا فبئس ما صنعوا. Ka warende mbi, yapvo zo mbi ikao ndo wafanya, wadjo renda, wadjo tahamali, ze ndrongo, ze nkuba, ze maaswi ikao ndo wafanya. Oge, ngaridjo nelo kaza yapvo, tamamu, insha Allah taala, mdjila Sheikh, yadje yawaswilishe, au yaredjeze, ili runde faida zindji. Pvanu, ikao ndo rakaza, au yaredjeze pvanu randisa, ili ze faida zidjudjwa ukazindja, ukanga mdjwa uka maha mine, yo tsi sana maha 12, yo tsi ha ilimu, wana watamia mwidu Mwenyezi Mungu asuka mikiro na djupoteza wandru wendji. Djo ke mdru ambe, ye ka utsorongoza. Hongoza mdru mdzima yo kairi raha nao, poteza wandru wendji. Kairi nyi mlo pvanu mongo, ka mongo oha, ba mdjone wa mongo wandru wendji, raha ne kazi poteza wandru wendji. نسأل الله أن يعفو عنا ويغفر لنا زلتنا، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، ويرزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. هذا والله تعالى أعلم وأحكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Sheikh, ngapvo suala laho wala dungu hanga watsi ngodjo ruwa. Pvanu kuna tsi zamba ro. Tsingo wale fi alafu wamba. Aswili ukao ndo amanda wao, walo ne makosa nda wanu wao watsonga. Ukao ngodjo ka we mtsonga, udja 20. Yapvo lazimu udjizinga, wende djo ka sababu ya yambe. Apvo djizingare utsambere, mdru ya leo kaya ngodjo ka uzisiwa, ipvandja ambe ngodjo ruwa, amdjo ruwa. Wanu eka na kauruwa, ikara umso djora swabahi. Yaani, zo zibwi na kalima sunu wa ila, na laha yamba hundru yani. Mdru ko kuna kashindo djiziyo tsife, ngodjo kashindo djiziyo tsirongowe. Malaika wadjo wo maruwe, wadjo rongowa. Eka we mdru mwema wadjo djibu. Ka we mdru mwi wadjo ka wona mbe, سمعت الناس يقولون شيئا فقلت, sinde sho wandru we habari kwa kutsizamba. Uremwa zindru zo zibiswa kwa ni. Yapvo kuna kamba ngodjo ruwa. Kuna ka ruwa, wala ka kuna ruwa hwandza haho, wala kuna ruwa hwandza haho. Kapvatsi namna ka kuna urongowa, ngodjo rongowa. Imma ngodjibu, imma kutsudjibu, wambe, Yo nde hali za hadisi zonesa. Edjo ka udjibu, nyo Allahu Rabbi, Muhammad Nabi, nini, al-Islamu dini. Esu ka udjibu, nyo ka bala, si shandwa ka bala kwa mtsi zamba, tsi kadunga nduwe, fanya nduwe, si fanya. Bala apvo zeno mzao sasa ngamia. Usawa ngamia. Wonge, mrasi ichile na udjo kansi na rongo wanso djo daza. Ma djo daza, inshallah, rigoni. Na tso, na kao djo daza. She tabuda wakaka, ani mukala kauribula ruone, ukatilo. Udjo kaudaza. Halafu, ruone she kudjuti ni washini rongo. نسأل الله السلامة والعافية. Udjo rukwane anza kudjo kaburi. Ala kulli hali, yo tsi mero zime hamba. Waka yo raha mo djorora kudjamba, wo djorongora hanzara kudjandza. Wo yo tsi mero zime kamrado yamba, umra mtsonge ya yambe. Ngapvo ya uzisa suala pvanu ya mkana, malakul mauti ngudjo kahufa. Naam, kapvatsi mndru usudjo hufa, malakul mauti ngudjo hufa. Kama Mwenyezi Mungu kani, "كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام." Yaani kapvatsi mndru usudjo hufa. Mwenyezi Mungu hahukumu kende, mauti ngedjo wasuli wandru pia. Wende, endo djo kaubaki. Lidhalika hadithi ino zukendo katani ubaki yeye, udjo amba ende, "أنا الملك، أين الملوك، أين الجبارون؟" Udjo sema wafaume kwa udawa kabla ude kawa wafaume, kabla ude kawa wana mfuyu, wana majabari, kapvatsi mndru udjo baki kasi ndaye. Yaani, "إنا نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون." Kapvatsi namna kama pvo kabaki mndru, wontsi pia ngwendao. Mwenyezi Mungu hahukumu ukayi mauti ngendelea wandru wontsi pia, yende djo baki. هو الحي الذي لا يموت. Naam. Swali langu ngalirejea harumwa hadithi wa yonesa hwe handani. Naam. Mu mukadima. Ni mndru kauharusha ilmu. Naam. Halafu, mwezi djauni. O wanashe hatru no wadzadze hatru walo harumwa emabaya, au wahafili hale ze kofia ne ze nkandu. Yaani, ngwaundrao sawa, no wandru ka ngwarohao, kaya ngatru wako owa kantsi, ze hazi zo sababu nasi. Ye, ze daraja zahao ngazilinganao nasi. Ye, apvasa pvo na djana kantsi wanu nishiya. Na registre, nenda tsiwa kazi za wishiya. Yaani, ngwaundrao ze daraja zinu au Allahu aalam, lakini dhwahiri ndo kende, ini yadja pvanu, wode djo parti ze fadhulu izo. Djo kaudunga harumwa direct, udjo nda fadhulu za ukadunga ilmu sha uka, ngondo ze fadhulu za wandru wadja pvanu. Allahu aalam, hadithi i dhwahiri, mirongozi ukaya, ndo wandru wadja pvanu wambo kwandi na mdjuhe. Harumwa hadithi sina mkeri, "من غدا إلى المسجد", nde yaroha yendo msihirini. Idhan wawapvihao, ngono ze adjiri zawo ka ngwapvihao shahula. Wo, yaani, ila Mwenyezi Mungu kendri, "ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض." Mtsono kawe Mwenyezi Mungu amnika utukufu, pvanu wandzo yari utamana mana ula. Mwenyezi Mungu yena, yaani, hena wanu ngona izo ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hwasushi. Wengo pvamba hinu, ngono ze adjiri izo. Singa rujori shile darasa. Wo, ngono ze adjiri izo, pvatsu ngono ze adjiri izo, ngaridjo ka djamiri nisome pva. Wonge dhwahiri ndo kendri, ini mndru djo dja pvanu, wode djo nda ze adjiri. Edjo kahishiliya après, wonge na ze adjiri zo kahishiliya ilmu ba. Sha ka zo adjiri zo kadja hunu msihirini, ahudhuriye majlisi, wallahu aalam. Mtsudjuwa wakati shini sidjibu suala. Daliyo. Salamu nikata na Mungu kaze banki ze bracelet. Naam. Ni mndru ikao utro bracelet, izo neshane mafundi wangu, ndo kaze hukuma, wonesa tafsiri, asili kayo haramu. Hukuma ndo kendri, zanu ngo izo haramu. Sha, ha? Harumwa mwanamme hau, ndo fungwa. Toba harumwa mwanamme. Naam, zanu ngo izo haramu harumwa mwanamme. Baada yapvo, imma ikeyo shirki, itowa mndru harumwa usilamu, au shirki ntiti, au maasiba. Idhan, karamba shirki yo, ilo dhambi, wewe ngo haramu wo kufanya zanu ngo izo. Idhan, imma shirki, ikao ntakhibu kendri, amadu atshawe ze mbere za mabembe, ze burase za malalao, anu dalao, ni hifadhi yo na ze husuda, ama mndru mneni bana mparisa, ara la harumwa malalao, ndela pitalanti kajonda dalao, enda harumwa bise mndru wa marumba, enda mnika ka ngwa ndo hanyu, baba no hanyu, ndo hangamiza. Ndo temna hili ni. Sha ka kutsu hanyu sava, mdjuto. Somboka, ewa ne shima shure ndao, no ngwendri yani, neleze namna shuhifadhi yo. Wonge ndi, ho mndru itakidu, ka ngutso shuma shila, ili shimhifadhi, Yo shirki, yo tsuko towa mndru harumwa usilamu, iyadhu billah. Ehirizi watiya, ili hifadhwi ne madjini, hena mbendru ika huita, huilembeza. Reka utarme ziungo, reka huilembeza dukani au, uka ila de djwene mabiriya, au ila de djuka hifadhwi ne mabaya. Ka huita kide akida iyo, yapvo soro ndo kafiri, uro harumwa usilamu, kawo nga watsuma mbiyanizo si arju zamba. Mdjo nda tahirizi ya mazetwani. Iyo shirki kawo yetowa mndru harumwa usilamu, kawo itakiduka ile de, uyo de hifadhwi. Ikamba sha, pvanu sababu, Mwenyezi Mungu yani hafadhwi. Arju ambe, eba ne, esani, relezendo swafi, na bala ho wanu. Relezendo, enamna, irizi inu, ilo sababu Mwenyezi Mungu yahifadhwi. Eba ni yumbe na nungwendi, mbambu, mbeta ba ya tula, ile ni, bwe pvanu, au zindru za matola simu wafunga. Iyo ngena, yajuka ubala na nungwende. Yajuka uza, kati ya mwezo ndregesho nde shinu ureme, ke ntsi ureme. Aslan, kapvatsi relation baina he ndrongoo inu, no kawono wa dolo nu, au hifadhwi na baya, au shari. Idhan iyo shirki ntiti iyo. Kawo itakiduka Mngu de huhifadhwi, sha inu sababu, yo shirki, au kawo urenga mindru kikao shote sababu, ushira ndo kasho sababu. Abo mrasi do ruma dalao, hasha dalao, isi ndrongoo zi rajo kende dalo linu, lifanywa ne PNUD au tsidji OMS, tsidji dawawi, PNAC, walirumia, walifanyila, nini, nyambe, expérience, tsidji observation, muhimu wazifanyila taratibu hata, wafanya dauzo, waparisa kende dalo linu, ni mndru lone fulani, ulu hapvono. Wazimu kasita, karusu ntakidukao, nono ngo nikwa le dalao, la, le dalao li sababu sha Mngu de uniko, nono. Karusu ntakiduka, de le prendre uniko, nono, yo shirki. Apvo towa, uro harumwa usilamu. Sha we ntakiduka, inu sababu, ne sababu inu, ngiyo mujarrab. Ijaribiwa, ilauziwa, tsi ba ikejelozwa kalo zima ze ndrongoo za hisa, ze ndrongoo ngizo continuel. Zidungia, kani ala Doliprane, ze ndrongoo ngazipvunguzao. Ni ala Efferalgan, ze ndrongoo ngazipvunguzao. Ni ala lakini, ni ze ndrongoo ngazipvunguzao, ntsudjuwa, nderema, ntsudjuwa. Muhimu, ndo mrani. Muhimu ndo kalo dala. Ehe, naam. Hukumu ya raru, asha mi, subhanallah, ndio subuti, nambe, yole ni hifadhwi, yo, yo, sababu, yin so tabayi, kiboss. Joueur fulani ati, ya, baba mtiyo, bracelet, bahi. Inu ngena ndrongo ndrongo fundi, kwezi. Wajamba iyo haramu, waka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanu sukendri, Mwenyezi Mungu halaani, wandru waume kawo ndo djishabihisha no wandru washe, halaani wandru washe kawo ndo djishabihisha, no djifanyisa no wandru waume. Maulama wafasiri ukaya tashbihi, ndo mrongozi, ndo mwendo, ndo levao. Sha tsi nde, tsi nde akili, tsi nde ilmu, tsi nde, kendri. Ngamwona kwe kawo, mdrume na mdrumshe ojo ushtarikiana harimwa izo. Wodjo uka mhodari wa mati, ama inge mhodari wa mati, pvaye mwanamshe woyi. Wodjo uka mhodari wa fiziki, apvo aridjamba umshabihisha, yisi maksudu. E maksudu nde levao, no mwendo, no mrongozi. Kawo nde mwendo wa mdrumshe, au uvava ula mdrumshe, au urongoa mrongozi wa hama mdrumshe, pvaye iyo nge ndjia ukendri. Mwenyezi Mungu holaani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ulaaniwa, utola harumwa ze rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge, mwongo mwiso, ndo uvale vaulila ka, bere, bracelet ila, ila mdru mzali, ndo udjoka, ye ndo uta bracelet. Mdru mzali, ndo udjoka ukendri, ye uta bracelet, ye sha tsi mdrume. Apvo nge, o mdrume oka harenge bracelet yatiya, wadjishabihisha na mdru mzali. Yapvo nguro madhambi, he ndrongo iyo. Apvo ngandzao randzi leo nudjo kana mna mpira, mna shuma, ya sani, ya, na shetwani, ya mtoo, ili yatsi tola harumwa ze rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nane djuona mdru ngena za pvoko izo mnabihishe. Na mnabihishe ba usodjuwa. Kaku huda za kudja mwambia, udjo lembele nsunku, we shelele. Usodjuwa kazo haramu, zo kazirendwa, tso muzisa, mna nini, mna, amalu atwali motula, wana fisa ili mna buto ya pula harumwa le shati la service la mbaba haki. Hariya zilo mba hume. Mweleze, pvale aswili ni, mdru adjo andza elewe, pvanu wandru wadjo elewe, wadjo elewe. Sha ba kuka kwatsu ambiwa. Sha nga wandru waweleza mwemweu, wadjo elewe. Nane kama udjo shinda wirubu, wirubu. Kama udjo shinda mtowe, mtowe. Hamfuyu. Hauka uyo sawa no kende humrihuri, no mdru, ani ka sababu Mwenyezi Mungu amrihuri, no mdru wa jahannam. Wallahu a'lam. Wamba kamwala uzawo ya hemu mbahu mala fuluzi. Naam, kazi ndrongo zidjiri, yo tufasiru kawo zo djuzu. Pvanu, hali pvanu, hali apvo baada nga ufanyisho zina na mtu, na Mwenyezi Mungu aziharaza, apvo zo djuzu. Zo kazi djuzu. Ani, kazi ndrongo zidjiri, yo tufasiru kawo zo halali, apvo zo djuzu. Zukweli nga wandru wandru mwenyi ganji wafanya malala, wo ze ndrongo zawo zikiri. Wo sha mdru, sababu fulani ndo ka, ho zawiya ni ya Moroni ndawo mbo, ze ndrongo zahe zikiri. Ha, wo wangamifu ndo wakiri yapvo. Apvo Mngu wandzo ya mwangamize, wangami na wala fundi. Yaani, إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. Yo wambo istidraj. Yaani Mwenyezi Mungu mledjezi izo, emgangi, Mwenyezi Mungu mledjeza, holu, wode mgangu wono, wode mgangu wono, ili imani swakia meanza kuikenene. Wongeni, kaza ndrongo zidjiri, zifasiri kawa zo ujuzu, yo shirki, reka zidjiri, reka zidjakiri, reka zikiri, reka kazidjakiri, sha yo shirki. Kesubidi ufanye ze ndrongo izo, zo haramu, kesubidi ufanye ze ndrongo izo. Na, okao shetwani, wanu shetwani ufanye ndrongo. Na. Mredjei harumwa ye uhoshabihisha. Naam. Yaani, ndaonwa heze théâtre. Mwafanya ze théâtre na upatwa ndaka ona wandru wazali. Pata lande ni ya za djimba na. Allah, dhahir ndo kangu djiyo, Allahu aalam. Allahu aalam. Harumwa upande wa heze bracelet. Est-ce que mbere nge ndjiyao? Mathalan, nga wandru waka wa bracelet bali. Kauta mbere ya dalawo. Toujours ngendjao hukuma iyo. Kawo ntakidu kayo ndo hifadhi yo shirki nkuu. Isababu mngu wa hifadhi shirki ntiti. Kauta bahi yo ya fedha ketsina mushkil. Uka mwanamme djo uta mbere ya fedha. Sha, tsi sha, sha inu samba ndri. Amzambo ndo yedi azamba. Sha inu samba re mbere, yo kana mna uko, dja uko. Mna djibu ari pvanu. Amara mbere tsa zila za sumudi. Yo ka mna hindri mwa veri pvanu, au wa orange, au mna, ani, he, mna, ha? Pierre, harumwa sharamba Pierre, shizungu sha. Halafu, yedi amba mbere. Sha ri mna hindri nula ritiao, bahi mna shuma ula bahi, sijua la ambayo hambwe ndrini. Muhimu ndo kendri, yo de mbere, de yo ne mna hindri ni wola, na bwe wola. Na. Nge ketsina mushkila kauta ya fedha au shuma. Shenje mbele ka kama uti ya fedha, wallahu aalam. Naam. Ngamdjosa suala pvanu yambo kana, si docteur. Mndru ya mdhulu, hamba mndru ya mdhulumu. Halafu, ngudjuo ka mndru yi hamdhulumu. Hadjuha pvahe, hadaza pvahe, hende harenge shahe pvahe. Yaani, apvo yeye, nge mndru hindri. La, kesubidi hali, kali hali apvo, tsojo ka dhuluma ndrufu sontsi. Yo amani mri ahibwa ze kabwa pvanu, yamba wenga mtsorenga za wandru mndru acheza mndru acheza. Aya, ba mndru dweleza nayi, ka tsele ma, ba ngwe kiyama, amdjo nike zahangu, ba ngudjo nimnike. Eke zaho zifuralisha, zaho zifuralishiwe. Zaho zifuralisha, zaho zifuralishiwe. Ngodjo shindwa lipve, kuna ushinda. Kesubidi ufanye ndrongo hama ndizo. Ka hudjo ka hwidiye, enda mwambiye nike mbe ndro haho, na mshitaki. Himeda Mwenyezi Mungu. Sha uka ndo wamwidiye pvahe, ya. Kesu ujuzu. Kesu ujuzu. Sa ye haki yaho ye namna ya lazimu. Allahu aalam. Ngamdjosa suala tsa linu, hama Kakusuona. Ngwambo kana ndo wandru ikao, ani, mfikiri kangu tamana bahisho ka ndo wanawashe kao, wadingo utriya ezindru ho ziunoni. Wadingo utriya ze, mfikiri ukana, msutwa ze perle. Ze, wadingo zitriya ho ziunoni. Ehe, e wala ngwao wandru hindri. Hama nde ze ntsi za Afrika zinu, hauka si hona baadhi ya, hari baadhi ya wanawashe kao utriya zindru. Ibwabwa sa zile mbwa. Wala ni bwabwa, hau ze perle. Ewo. Wabala udja msiri. Wabala udja msiri, no wandru. Allahu aalam. Allahu aalam. Ah, monsieur Kasta. Yo, zero babi. Ewazi ya mwanamme ngedjo urongowa ya mbele. Allahu aalam. Nzundjuwao ndo ka mindru ne mihono, ngozi ngedjo urongowa, Allahu aalam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.